Ahanbamaktada yengbiriba nungsizaraba ichilinawsing iche ichalima pabungsing mayam pumnamakpu Kanbiba Mapu Prabhu Jesu Christa gi sengthoiraba minglenda yaifamangol nizabaga loinana adom singi damakta thamoidagi nungshiba amasung ikai khumnaba uchari mayam hojik Facebook ta iche amagi video ama Prabhu Jesu Christa na iche gi manglanda ai yamna yangna taibangpanda wayenbage damakta lakadaure haibagi icheda uthok piramba takthok piramba ama ichena fongdok lagli amasung haiba manglana do hek mahakna mangfauna raba matungda ichena haugatuna Jesu Christa bu thagatchaki matik chadaba aibu ishorna aingonda uhanbibagi damak thagatchari aduga haiba ichegi wahai ado mayam do fongdu haiduna ishorna haibirame nungshiba singda amasung haibi ichese amuk fawba mahak asmaina ishorgi wahai di haidok ningaga thagoldi tawningaga mahak tawba ngamdaduna lakpani adubu haiba ishorna mangonda fongdok pikibado adudi mahak losanna thamba ngamdabagi maramna wa haiba yamna haitaba taragasu ishorgi wahai ado mahakna fongdok lakpani thajaraba adom video si wapao si adom na phangbaga adom share tawbiu mayam Jesu Christa hojik jangna lakadaure Jesu Christa na hairamba punamak thonglarabani chilinaw sing iche ichel sing Prabhu Jesu Christa bu thajaraba sing adom share tawbiu hairiba iche da ishon fongdok pirambado mayam punamak na taba yanabagi damakta amasung ai Christian ni hairiba singna magi phattabagi lambi thadoktuna matam leiringaida ishorgi achumbada laksaba yanabagi damakta aduga Prabhu Jesu Christa bu kanano khangdaba singna Jesu Christa gi nungshiba khangjaduna lomba naidaba sarga da ipana pubinabagi damakta adom chanbiduna share tawbiu amasung adom su achouba thogol ama lobiu mayam hairiba ichena fongdok pirakpa wahai si Facebook ta share tawnaraba matamsida Jesu Christa gi oibanina mayamna yamna yengnade Jesu Christa gi wahai se mayamna yamna mawa lawdabagumna khanbi amasung views yamde mayam adubu haiba Jesu Christa mahakase prithibigi mafam punamakta mahakase he is coming soon Jesu Christa lagani haibase chilnaw chel sing mioi singna mioi kaya de shona fongdok piduna amasung holy bible na takpiduna laikhrabani mayam Jesu Christa lakpagi matam oire hojikse chak tangba leina lachat khangdaba lakpa kaucheng mapai pairakre yuar haba amasung ichil naw sing lebak amana lebak amagi mathakta landarakpa nungshiba mangna khreba matamase Prabhu Jesu Christa na second coming gi oina makutta mai gi thang pairaga sargadut lising galona lakpagi matam oirabani yaudagi haming khaidokpa lakpa matam oirabani amasung thajaraba chilnaw chel sing adom su sargada chouba luhup fangnabagi damakta Jesu Christa gi afaba wapao matam leiringeda adom su fongdok piho thagachari ai holy bible dagi shogi wahai amakhang pathok sarake fongdok piba panduk ahum gi pada kunase adom tabiu yengu aina thongda lepi amasung thong thilli mi kana gumbana aigi khonjel taduna thong hanglabadi aina mangonda changani aduga mahak chaminagani amasung mahak na aiga chaminagani amen mahak thong de lepi amasung thong thilli thong hangdu aina nangonda change nangi nungda change nangi fattabagi nangi naral gi damakta su aina cross the loikravani aidi shiduna leiba yade amuk hingat khibani maramaduna aibu thajaba singna mangdaduna lomba naidaba punsi fangani haiduna haibiribani thagachari mayam iche sigi mahakna fongdok piba ishorna mangonda uhanbibado mayam adom tabiu aduga adomgi mamal yamlaba comment fongdok piramo aduga adomna mayamda share tawba kawbiganu taibangpanda leiba miyoiba punamakpu Jesu Christa thajaba macha singna nungshi fam thoi mahak Jesu Christa thajade haiduna ekoina mirai ba yade maramdi Jesu na shikibado thajadaba mahak adugi damakta su shikibani ishorna punamak punungsi maramaduna pomnamaki mathakta numit thokalli pomnamaki mathakta nong chuhalli haiduna holy bible na takpibani matam yamna likle mayam aigi manglandasu haijariba aigi manglandasu Prabhu Jesu Christa lakpagi amasung sargadut singna atiyada paiduna leibase aingonda uhanbiram labani thajadriba sing adom karisu mawa lawdana karisu nate asidi haiduna adom khanbiganu chanbiduna muktangdi yengbiu muktangdi yengbi world da kwaidagi hena masing yamba kwaidagi hena dharma da yengnaragasu kwaidagi hena masing yamba adugumlaba
ईश्वर की वाहिनी ख्वाइदगी हेन मसिंग जाम्बसे करिगुम्बा मदि ओइरमगनी शीरगा फुमगा हिंगटपसे करिगुम्बा मदि ओइरमगनी अदुम चानबिदुना अमुक्तंग ताबियु अमुक्तंग होली बाइबल पाबियु यीशु ख्रिस्ता महाकी वाही अदुक्की मतिक मपांगन कनमनी थागतचरी ताख्रबा पुनमकपु तागदोरिबा पुनमकपु ईश्वरना सोक्पिबो इसनो प्रभु यीशु ख्रिस्तागी अचुम्बदो खंगबो ओइरेसनो अमसुंग नोरोकी हेलगी मईगी मरक्तगी लोम लाइदना चाकदोबदगी यीशु ख्रिस्तना कनबिबो इसनो अदोमना थाजबा मतमदा हालेलुया आमेन अहमद जीसु ख्रिस्ट की मिंग सलाम तौजरी ईश्वर की वही खतंग मनी अदो ममिंग ईश्वर की वही मंगदा ममिंग ओसिबानी कौरी अदुना ईश्वर की वही खतंग हाइदोगनिमनी मरमदी ईश्वर की वा हाइनिंगबगी मरमदी ईश्वर फोंदो हाइबा वही खरा इंगोंदा लई अदुना फोंदोक्त्रबदी जामना तुम्बम जाबम थबक सुबम खंगदबगी मरमना ईश्वर की वही फोंदोकनिंगबगी मरमना मयामदा खंगनिंग खरा लईबी मरमना फोंदोकजगे तौजबनी अदुना ईश्वर की वही फोंदोकनबैदमक्ता थौरांग तौजरी ngarang ahingda ईश्वरना एंगोंदा फोंदो हाइबा वही खरा जाउरी ईश्वर से लाकदोरे ताइंगपान असिदा हाइबसिदी अखोय थाजबा मिसिंगी पुनमकि पुनिंगददी खंग ईश्वर लाकदोरे हाइबसे अदुबो मयेक सेंगना लाकनी हाइबसे मसामक्ता खंगनबा नत्रगा खुदम अमा नत्रगा वहाई अमा नत्रगा थबक अमा हाइबसे अखोयना करिमता खंगदबा मी अयामना जारंगनी हाइना खल्ली अदुना अइना हाइजबनी असि ईश्वरना फोंदोकपा खरासे अखोयना तुमिन्ना लेथोकपा जाते हाइबसे ई वखलदा लाई अदुना ngarang ahingda इखंग खंगौदना सर्गा लोंदा नों खाकपा लाउबा का लोइनना सर्गा लोंदा ईश्वर से उहल्ली अइंगोंदा अदुई मतमसिदा अइना हाइनिंगबदी मतमदुदा ईश्वर से अइंगोंदा मयेक सेंगना उहल्ली ईश्वर से मकुट से जाम मयेक सेंगना मकुट तिंगदोक्तना ममाइदगी हौदना मखोंग फावबगी फिबम नचिंगबा मयेक सेंगना अंगोंदा उहनकी अदु उहनबा खक्ता नतना मांगना वहाई खरा अइंगोंदा पुंगनिंगदा फोंदोमबा ताइंगपान असिदा ईश्वर लाकदोरे हाइबसे फोंदोमी अदुगी वहाई से अइना बाइबलदसु अइना उबो फंगी फोंदोकिबा पांदो कनोदा अहुमदा अइ थुना लाकदौरी हाइबा वहाई सि मतांगदा असिगी वहाई सिमक ईश्वरना लाकदोरिबा वहाई सिमक अंगोंदा खंगन बनतना मयक सेंगना मागी फिबम गलोना अंगोंदा उहनमनी सर्गदा नोंखाकपा लाउबा मरक्ता अंगोंदा उहनमनी अदुना ईश्वर बुंगम खै लेतना थागतसरी अइना मतिक चादबा मपुम फादबा अंगोंदा बिक थनबा लेरसु ईश्वरना आइबु लोइनबी ईश्वरना आइबु सिंगबी हाइबसे ईश्वर की खुदम कयाना आइबु खंगमंगमी हाइबसे मतांग असिदा इन हाइजनिंगी अदुना थाजब इसिनाउ सिंगसिना असिगे आइगी वाही सिंगजे तारगा ईश्वरबु हेन थागतजबा ईश्वरबु हेन नुक्सिजबा ओइबा जानबैदमक्ता इन हाइदोक्तनिंगमनी थाजब मिसिनसु आइ वाही से थाजब ओइसनु मरमदि माकसु सोइदना ओइ यीशु ख्रिस्टगी मतांगदा ओइ ईश्वरगी मतांगदा कदाइ फावदा मतिक मगुन लेबगे हाइबसे खंगो ओइसनु हाइना असिगी मतांग सिदा पंजासते इन हाइनिंगी अदो फोंदोकिबा पंदो अहुंगी 13 सिदा कोइना उबो फंगी अइ थुना लाकदौरी नंगी लेजरिबा अदु चेतना पायु अदु ओइरबदी अइना नंगना फंगजगदोरिबा लुक अदु कना मतसु मुनबा ngamloi हाइदुना अखोइना तौजरिबा खरा अफबा मितायंगपान सिदा लेबा मतमदा अफबा तौबा फत्तबा तौबा मी मखल कया लै अदुना अखोइना तौरुबा अफबदुगी दमक्ता अफबा सोइदना फंगनी फत्तबा तौरुबा ओइरबा तारी फत्तबगी अदुगी महीदो फंगनी हाइदुना अखोइ ताकपिबगुमना असिगी मफम सिदा अखोइना उबा फंगी अदुगा कम अनि कनो फोंदोकिबदा मफम अतोपदा अइना अमुक्सु ईश्वर नांगोंदा मखाइबा वहाइसे अइंगोंदा उबा फंगी फोंदोकिबा पंदो कुनिथोइगी 12 सिदा कम उबा फंगी अकम करी 12 सिदा कम करी उबा फंगी हाबसिदा जेंगो अइ थुना लाकदौरी मी खुदिंगना माना तौकिबा थबकी मतुंगिना माना पीनबा अइंगोंदा लई हाइसिं असी वहाई से अनि से जाम चानाबा हाइतारे अइना हुजि हाइबा वहाई अनि से ईश्वर से ताइंगबान से थुना लाकदौरी हाबसे खुदमसे ngarang dang mek seng na udam thuna mobile paikhalu nang na haining mumida paw khangalu mi khuding mangna khangbo oisanu haima haiba wahi se ngonda khangalami aduna
ngasi numit asi aigidamaka ishorgi wa haidokpa nimitni habase ai pungningda phawrakpa thabak phana kanbo rasu ngasi di soidana ai tawba mathau tai habase ai pungningda phawrakpagi matungina ai ngasi gi ishorgi wa haise in haidok jabani punsida ahanbo oina mobile da sumaina ishorgi wa in haidok jabani atopo matamda ai ishorgi wa haidok ningba mayam leirabasu ai haidokpa ngamde phongdok ningba mayam leirabasu phongdok ngamde adubu ishorna de ingoda phongdok ning bagi thabak se jamna ingoda pi matam je pungja si japi adubu aina sijana ba haitaba maramna aina karim paket pangamda bhai tare ngarang ahing jedi jam mek siangna ingoda jamna ai tawda jada ba thabak amani haije aingoda utpa hawraki ahing nongjai da hawraga aina kaptana prabhu aina thagat saki prabhu ishwar aina matik jada bo rasu prabhu nahang leibu loina biduna singbiduna ishorgi khudam ibungogi satam ibungogi phibam ngoda honbi se kayagi matik laibak pabano haibese ai isana haraubagi ngamkhai leitin ai ngarang undang parna tawraga phammaga parna tawdaki hipagasu tawki phammaga su tawki adui haningai leitana ai isorda ai harau phongdok saki ai matik jada bo rabasu isorda ibu singbiga degi thorang tawgiri khalubuda ai ngamkhai leitana isorbu ngamkhai leitana thagasari haijine mayamna thanganingdeba aduni aduna dharma chenba adu isorna haibi dharma akogi chenba dharma chendaba adu dharma chenanaba adum leitasanu dharma chendaba adu adum dharma chendana adum leitasanu hari dharma chendaba adu sigita phungdu bibab anduk kunni thoigi tarama thoi sidani haribo waise dharma chendaba adu dharma chendana adum leitasanu amotpa sing adu motna adum leitasanu dharma chenba adu dharma chenna adum leitasanu asengba adu su sengna adum leitasanu habi asi aina haidok ningba wahisidi karino habasidi akoi mioi basingse ko afaba tawba haiba haite aduna afaba tawba mi singna phana adum leijasanu fataba tawba mi singna fataba adum laisino aman amo warakpa aman amo okoina kana to phai phati haina khallinge matamda aman amo warak libam matamda akoigi afaba thabak tawgada pungja ke akoi mangalli habase asi akoina saksra degi akoina ugo phangi aduna ina haijaningmadi ngasi haiba nimit ase aigi damakta afaba nimit habase ina hainingi maramdi isorna aibu matik sadaba mi oijarabasu aisi sana pum phajade mapum phadaba mi mani aise mapum phadaba dasu isorna sijina gadagi aise jam kanna kulam toina aibu kauri atugi matik aina sijanaba aina isorgi tung inba aina haitabo rabasu isorna haina baitamaka aibu singbiri habase aina uba phangi habase isor mhamda aina thagasari taba sigi wahi singge tagadaba masung mi sing khudimangna pungning thawai da isorgi bor marang kaina tajaba mi khudimangna bor pibi boisanu aibu khangba mi khudimangna khangani aina isor thajaru ki pibam ahobadagi karamba phimda aibu thajaki amasung karamba mongda isor thajaki aje khangba aibu masak khangba mi nadi soidara khangani adu khangdaba mi sing khangdaba su mayam tu jawgani maramdi akoi pisak pipadagi akoi se lamagamda akoi se leirakpa mini lamagamgi mini aise asamgi asem baharodi akoi se asamdagi ni asamgi machani lamangamda akoi leijabani akoi imagi mapamni ai mamung sibani gauri ai si jum pale adu huji mapam asida kamanga sida akoi isor thokon tawna leiri isorgi wahai aibu mathang phongdong ba kaya aise leiba maramna ngasi aina kana to bose isorgi wahai na haidok jabaje isorna phongdo hai khiba mayam ase aina phongdok taduna leibase ai ngamak taduna ngasi aina mayam da ai haijaba wahai ni asise aduna ai atopa matam asaba matamda ai soidana aigi punsigi christian gi hawgalako punsi aina karamane isor thajagi punsi aina karamai tawna isorbu ningiba punsi isorna karamai tawna aibu lausangiba fibam na haibane singba matungda asaba matamda soidana aina phongdok jani ai haidok na baidam thawrang mathang aina wakhalda khalli habase ai mayam haidok teningdini swaside aina takraba haikraba wahi khudingmoku isoran horna bor pinabiba oisano amen